Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. D1KC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Tayo na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Pagtulay ng tagumpay, tulay ng pamamahala, tulay na nagbibigay buhay. Dito na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Sa ilman na sulukan ringkunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Tugang Diyos marhay na aga po sendo ka boss. At sa 13 ang kita kan bulan na Enero aldaw po gitanin Martes. Presenting taon babanaag ta na sirang ka na saldang. Iba niya to sa lado technical si Engineer Belindon Toralio ang sa mga pong chief technician. Tuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Musta sa maparaan tabay niya to dyan po sa kasentruhan kana siyudad po nin Iriga digdi po sa Ringconada area Sinman probinsya kan Camarines Sur dyan sa tercer distrito kana probinsya po nin Albay. Sabi ka itong sarong koncesioner kan Iriga City Water District di na muna nga kumigbayad da man niya perming tubig ay pambihira. Una ako, tana-absorb na ang prime water, mapapakaray na ang serbisyo. Ano nangyayari? Direktor, mga direktor, sa panginot ni Atty. Roy Moneda. Bilis-bilisan man po. Pagsabiho na ang nakakaulang sa prime water. Ngunya na mayo na ang prime water na absorb na, ay dapat maghiro na kamo.
Mayo naman kamong itutok do na palpak. Prime mover, palpak ta. Yaon pa ka ito. Kunya na mayo na po ang prime mover ay kisi-kisi ang mga direktor, GM, Loboy Corporal, Junior. Pakarhayon po nindo ang serbisyo nindo sa mga konsesioner digdi po sa syudad kan Iriga. Erak man, saka alangkaw na nga ni ang singil, palpak pa ang serbisyo ay inutil. Gusto nindo pati ang Iriga City Water District i-absorb pa. Ay dipisil na yan kung pati ka mo i-absorb pa dyan. Mag-take over na ang Local Water Utilities Administration taday na nindo kaya. Ay ito baga nag-take over ang LOA, tol-tol man, so dalagan kan Iriga City Water District. Kunyan sana, kumbaga naraot sana sukamada kan maglaog ang prime mover. Ingon niya na-absorb na. Dapat pakarayo na nindo ang serbisyo. Tanganing dahil magpara kapungot ang mga konsesioner kana Iriga City Water District. Sagkod ngunyan, kadakol po kan nauuyam kan sa indong serbisyo. Baka gusto man nindong ipa-ICI. Bali sa flood control. Kaito nga ni Iriga City Water District sana marhay man po baga na serbisyo. Si Ma'am Grace Sanaw pati ka na social security system nai-stress na da sa Indo. Kumbaga bako sa ng SSS ang nagpapa-stress kay Ma'am Grace. Pati ang Iriga City Water District nagpapa-stress pa kay Ma'am Grace, pambihira. Arog na po kaya ng daralagan, mauyam. Hoy, good morning kay dating City Councilor Architect Sunny Maestrado kan syudad po nin Iriga Sinman kay Madam Carol. Saka sa sendang bilog na pag-iriba. Hoya po ang bagong update pinaghaklas na sa pwesto bilang Regional Director kan Department of Public Works and Highways sa Bicol si Engineer Virgilio Duarte sigon sa anunsyo ni Secretary Vince Dizon sa ginibong press conference kasud mga pagkaaga dahilan sa kadakol na isyu. Haklasman sa pwesto ang OIC Assistant Regional Director na si Engineer Anes de la Vega, pera digdi kay Eduardo Sen de la Vega may pitupang regional officers kan DPWH ang pinag-relieve sa pwesto. Report! Yan man sa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Nawara na. Balik ka giraray tabi Ate Glenn. Dagos niya ito ni pong manunungod sa pagkaka-relieve kan nagkapirang mga opisyal kan DPWH, mga regional director sa Region 1, Regional Director Ronel M. Tan, Region 4A, Regional Director Jubel G. Mendoza. Tipo sa Region 5 si Regional Director Virgilio C. Eduartes, and sa Region 7 si Regional Director Danilo G. Villa. Assistant Regional Directors man, Region 4B OIC Nelsie Parala, Region 5 OIC Assistant Regional Director Anes de la Vega, sa District Engineer Metro Manila 3rd District Engineering Office, District Engineer Roel B. Umali,
South Manila District Engineering Office, District Engineer Manny B. Bulusan. Yan po ang nagkapirang mga Regional Director, Assistant Regional Director, District Engineers na nagka-relieve sa Saindang Pwesto. Kaya abangan ang mga masunod pa. Pwedeng pati ang mga district engineers magka-relieve man o ma-relieve man. Dahil sa mga issue ng anomalya, korupsyon, digdi po sa Camarinesor, kadakol man digdi, mga district engineer, ang pwedeng i-relieve man, kadakol anomalya. O, digdi sa Nazaring Conada area, ang mga proyekto po digdi, completed da sa buhi itong boulevard. Alaagad da man tapos ta sinuspendingan tama yung environmental compliance certificate. Ali sa Department of Environment Natural Resources. Kaya dapat po magkaribaya na ang mga district engineer, bakusan ng mga regional director, assistant regional directors, dapat ini i-relieve na kung igwanin mga anomaliyang nasa saripsipan ang DPWH National Office Secretary Benz Dizon. Ay ini po ang pinaghahalatkan sa tuyang mga kababayan. Bakusan ng relief, dapat niya si kada na yan sa pwesto. Raleon kung talagang may ebidensya na sinda mga koraptong opisyal. Napagparapatinero, kasuhan na. Masakit po yan kung magparapatineron yan. Korapto man giraray. Parehas man po yan kan mga politiko, congressman, senador, na mga korapto. May ebidensya na ano yan taday karasuhan. Ano ang pinagigibo kan pinagsasabing ICI na yan. An ombudsman. Dapat kaya bakong puro sana po taram. Isa buhay ta, isa gibo ta. Kung may ebidensya, kasuhan, ipakulong. Nganing magkararayaan mga ipagsusulit na ito, may pinagpapasar nganing bill na dumanda sa mga koruptong opisyal. Nabasa ko ito sa rong bill na pinapasarkan sa rong congressman. Pag napatunayan, dapat patawanin kastigong kagadanan. Death penalty. Pabor ako dyan, kaya lang kadakol kan magkakagaradanan naman digdi sa Pilipinas ng mga politiko na korupto. Reklamo na naman kayan, kaya crime against humanity, human rights violation. Ayaw naman baga kita pong padumanan digdi sa Pilipinas. Pag naghigpit ka, patawanin kastigong kagadanan, human rights violation. Crime against humanity. Dapat kung talagang sincero sa tuyang gobyerno, dapat patawanin kastigo, dawa dahil na ang death penalty, ikulong na sana. Kasuhan, ining mga may anomalya sa gobyerno, lalong-lalo na po ining mga politiko, sampula na. Na magpraraluyon ini, mabubuisit ka sana, paparakaabalahan, tapos mayo man nangyayari, nagpaparagastos sa tuyang gobyerno. Nagsasayang nin oras, dapat karastiguho na po kung isay ang mga imbeltong politiko na nakagibunin mga anomalya sa gobyerno. Hoy, happy birthday pala kay Reverend Father Juben Boboy Abanyo. And Pares Prest ka na Our Lady of Miraculous Medal Pares, digdi po sa siyudad kan Iriga, dyan sa Barangay Santiago. Celebrar po kan sa iyang kumpleanyo si Father Boboy. Sa mga lay minister dahil nahagadanin sa rong litson, Santissima. Darong anak man, mga naan, sa mga lay minister. Naray kung may litson akong salita, pinalitsong ko na. Pinunar ko na sa nakipader. Ayaw kaya ni, urig-urig yan, mayo naman sa tangkal.
orig na kunyan lay minister, pwedeng magdonar na. Tan aram ko sana na pwede kong idonar kas. Pero so tama sana. Mga naan man ang bulsa niya to. Baka maubos ang TF ko. Diyan sana sa birthday ni Father. Logi man ang sendong Lincoln. Kasi sibot bagay itong pag-iriba niya ito. Brother, magtauman nga ka, brother. Nakikimahirak man nga ako, brother. Taan sa tuyang ang presidente sa minister, ang bangluya. Maluyaon nga ang desisyon. Dahil nga nag-a-aksyon ako. Bagang ginigibo ng parasingil. Bako man treasurer ay pangyayari. Pat kung ma-presidente ka sa sarong organisasyon, active ka, saka di magparamukoy-mukoy. Kisi-kisi. Kasi father nga ni, kisi-kisi permi. Yan man sa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat tabi. Karon na nga, Philip, liwat paray na pagkaagay. Di na ako nagapod waranin tok bakit itong saron niya itong hotline. Sa mga dagdag niya itong informasyon, sa Banuan kan Nabwa, matrayon po na naaresto kan mga operatiba kan Nabwa MPS. Ang sarong individual na igwa kan warrant of arrest and connection kan kasong panlulubos. Nangyari ni alauna 50 nila pagkahapon kasudma sa Zona 3 kan Barangay La Purisima kan Nabwa Sur. Ano na sambit ng individual kay banan nini sa Provincial Most Wanted Person kan Camarines Sur rank number 8 as in Municipal Most Wanted Person kan Banuan kan Nabwa rank number 1. Ang pag-aresto pinagsagibo sa bisa kan warrant of arrest na may koneksyon sa kasong pagbalga sa Article 266-A kan Revised Penal Code ining rape na naka-record bagay ni sa criminal case number 18041 na igwa kan piyansa alagad bagay pinagrekomenda karon da Philip o kaya no bail recommended ang korte. Ang nasabit ng kasubuan pinag-issue ka na Enero 7 2026 kan Regional Trial Court Branch 34 kan Ciudad kan Iriga. Pinagsagiban na operasyon sa rarong kan sarong manhunt operation kasunod naman kan kabungan na nagpasirin sa lugar na buwan PF nagresulta sa matarayong po na pagka-aresto sa nasambit ng akusado. Ang perang operasyon ini man ay tagibo gamit ang sarong cellphone at sarong body-worn camera bilang alternative recording devices. Kasunod sa pinapasunod na patakadan kan Philippine National Police. Matapos ang pag-arrest para sa bitang individual, para sa iyang mga derechos sa tataramo na sa iyang naiintindihan. Nasa kustodiya kan Nabwa MPS at nasa bitang persona para sa magkakanigong disposisyon asin man dokumentasyon. Pinagsagibo man ang verifikasyon sa iwarang system kung sa ina pag-araman na waraman ng ibang kaso ang natamit ng persona. Ang matarayong na operasyon na ini malinaw na patunay na ayaw ng paninindugan kan Philippine National Police na ipatob ang lay asin man papanimbagon ang mga individual na minabalga. Padagos ang Nabwa Municipal Police Station sa mas pinakusog na kampanya laban sa kriminalidad, kasabay kan pangapudan sa mga namamanawan, makipagtinabangan asin maghiras kan informasyon tanganing mas pang mapatinir ang katanungan asin pagiging salbado kan lambang na buenos. Yan karon ng Philip at ito yung dagdag na informasyon yan na BRX reporting. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon and koneksyon na naman sa kampanya laban sa illegal na droga sa Palawan ka na Nabwa. Hindi sa Iriga mahigpit na pagbabawal sa mga dainag susulot nin helmet.
itong full face helmet. Para sa kuya Makri Arman ako, no bimbang, ay no helmet, no bimbang. Pag arog na kayan, baka masakitan ang pulis. Pati pulis, lalong-lalo na itong ibang matulis. Ano ngayang lane na naman ngayon na ipinapautom? No helmet, no bimbang. Pwedeng mag-alboroto ang mga pulis kayan. Matindi na ngayon. Amak mo ngayon, no helmet, no bimbang. Ayaw na maganggayo akong nahiling lugod ng mga pulis na nagtatraffic. Kan nagtalikod sa ng mga aldaw, medyo naghirigpitan. Kadakol kan nakataltag na pulis dyan sa kasentruhan kan Iriga, tanganig magdakop ka itong mga dahil naka-helmet nin full face. Pero ngunyan, CSU na sa nabaga, nahiling ko na naman. Where is the police? Minsan ang ibang pulis pakitang gilas sa naman. Abot kan oras, ningas kugon. Ay man susustiniran, dapat masustiniran kan pulis. Dawa naguuran, maghigpit ka mo. Magpauran ka mo, magdakop ka mo, kay itong mga day naka helmet nin full face. Yan, binsido na ako sa Indo. Magpainit ka mo. Ano ang trabaho kan pulis? Yaon ka mo sa traffic, magpantay ka mo kan bolos kan trapiko. Tapos itong pinagrereklamo kan nagkapirang mga motorista niya to na mga modified motorcycle na abang Reebok kan tambutso, nagagamit nin muffler. Ano yan taday dararakop, day nagkakateriklo kan pulis. Ano po ang ginigibo nindo dyan? Kadakol nindo nakahilera sa kasentruhan kan Iriga, maski sa ibang barangay. Ano yan taday nagkakadarakop? Yan po ang pinaggangalas ko digdining mariribo ko ng mga tambutsong ini na mas perwisyo kisa duman sa dahil nag-helmet nin full face. Mas perwisyo bagay ng mga tambutsong abang riribok na ini. Yan dapat dakupunin do. Pati ka mo, pwede ka mong maluso, mabungog kan ribok kan mga tambutsong yan. Pati ang pulis. Dapat kung mahigpit, higpitan talaga. Ito mga modified na motor, dakupunin do, tatrabaho nindo yan. Okay, kumusta man sa mga para antabay niya to? Yan po sa Banwaan kan Buhi Camarines Sur. Si Consyal Nogel Acosta sinman ki Mayor RPL. Madali na naman ang piyesta diyan sa Barangay Lourdes sa Banwaan po ka na Buhi. Kasabay ka na gigibo na Tinagba Festival ligdi po siyudad kan Iriga. Sigurado ang grupo rayon naman ki Vice Mayor Rela Coste. Ang bagong regional director pati kan DPWH Bicol, ang apelyido Tanggol. Andi Oraga, ano daw ini ni Coco Martin? Kadapi Tanggol. Pinagbugtak na bilang bagong regional director kan Department of Public Works and Highways Muslima sa Bicol Region. Iba niyang pamamayuhan ang riyon si Ferdinand Dalio na magsiserving assistant regional director kan ahinsya. Nasaan man na panginginotan man kan bagong pamayuhan ang mga programa and proyekto kan DPWH sa Bicol. Nagray-ray na. Basta magtultol ka sana, kadapi tanggol. Sana ipagtanggol mo ang mga proyekto digdi sa Rayon kan Bicol.
mapakarhay mo ang mga patinampo, lalong-lalo na dyan sa Andaya Highway. Tapos itong mga flood control project digdi sa Camarines Sur na mga palpakman, mga infra project, maimbestigaran ini, mapakarhay, magkatarapos-tapos ba kung dahil man nagkakatarapos-tapos ta, kumbaga sa proseso pa sana palpak. Bigla bagang luminuyan internet Pinanindugan man DPWH Secretary Dizon na pagkakaigwan ng reforma sa budget process ka na naunambita ng ahensya. Tapos saro sa pinag-ingganyo ni Secretary Benz Deson kana DPWH ang mga miyembros kan media na magsabay sa iya sa pagbiyahe pasiring digdi sa Bicol Region sa maabot na Enero 15 o 15 to 16 hasta 17. Aning maaraman, mamatean kung anong klase talaga ang inaagihan na tinampo dyan sa Maharlika Highway paghaling Quezon Province pasiring digdi sa Camarines Sur sa riyon ka na Bicol dyan sa Andaya Highway. Na presenting kamugtakan kana Metro Naga Sports Complex na nasa Barangay Pacul, Ciudad Canaga saro ini sa lugar na gigibuhan kan palarong panlungsod ngunyan. Kumusta naman po para sa indong mga parakawatasin mga coaches sa lawig na panahon ang day na ini nabugtakanin bubong buatop punpakan rauton kan mga makusog na bagyo. Sa post kan alkalde kan Hunyo 7, 2025 sinabi kaning magpupuo na sa Hulyo 2025 ang phase 1
kan pagpapakaraya asin nagaasang matatapos sa Disyembre 2025. Alagad sa presente an garo Mayo man nangyari. Nakaparehas kan nasa retrato na naipost kan alkalde, ano kaya? Nadamay kaya ang mga infra projects sa Naga kan mga DPWH controversial projects, pero ipapadagos na po siya. Naga post lang sa patrabaho. Nadang kung sabi ni Mayor kan Naga ipapakarahay niya yan. Ano kayang nangyari? Mas maray siguro ang ibang mga gigibuhon na activities kan city diyan nagibuhon para mapakinabangan yan. Sa ibang opisina kan government na nagsusurusuan sa sentro na mayong tultol na parkingan, diyan na siguro ilaag tamahiwas yan. Mas mamamantinir siguro yan kung perming ginagamit. Mas mahal po ang anahaw kaysa yero. Mas problema ang plaza ta baka abuto na naman piyesta. Garo baga nangyayari ngunyan puro sana sa plano mayo man nagiginibo mala ano na napunan mayo matatapos na lang ang termino. Kadamay nga ni sa corruption issue kulit hay naku asa pamor. Pwede na dyan anahaw para tipid pangyayari. Ito pa na sa nanindoyanin langkoy. Mayo na kamong makwa gugon. Nabong gastusan kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga. Alagad mayamanon ang Naga. Kumbaga Metro Naga. Kung sa first class city, kung sa mga syudad first class. Pana po kitang 32 minutos, makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Local Economic Development and Investment Promotions Office o LEDEPO sa irarom ka na pamamayo ni Miss Amor Sonea Auro ang aktibidad pinaggibo sa city government area employees sa sinman na Filipiniana inspired attire. Kasuod man pag-aga asin ang CDRRM multi-purpose covered court. Ang ginigibong ongoing business one-stop shop as in an official lunch kan Trimobile one-stop shop o ining TUS were highlighted in the program. In her brief but comprehensive message, Ms. Soneha Auro also requested employees to help encourage business and franchise owners to avail themselves of the simplified processes for business permit, renewal, and application for license to operate under EBOS and TUS. Vice Mayor Edsel Serrano de Maywat in its message commended Ms. Soneha Auro's team for the smooth operations of this year's business one-stop shop and likewise sought the assistance of the employees in disseminating information in Trimobile one-stop shop for Trimobile owners and operators. Meanwhile, Mayor Rexy Oliva lauded the consolidated efforts of the offices behind this year's EBOS led by LEDEPO and the TOSS, jointly spearheaded by LEDEPO and the Trimobile Franchising Unit. The Mayor also highlighted key accomplishments of the first working week of 2026, including the impressive presentation of AGTA Atigays Theater in the auditorium before the Regional Tourism Champions Challenge Committee of the Department of Tourism on January 6, 2026. At the DOT Region 5 office in Legazpi City, the presentation led by Mayor Rex himself earned a perfect score from the panel
The city government of Iriga prides itself on starting not only the year but every working week with strong momentum to sustain productivity and ensure the efficient delivery of government services as it continues to take steady steps towards becoming Rinconada's vibrant economic center. Hoy, belated happy birthday palan kay dating Congressman Sal Fortuno Jr. Kana Rinconada area. Dagos naman na pinagkumpirmar kan Sangguniang Bayan kan Banwanin Buyan pagkakabugta kay Carmelita Marquez bilang bagong pamayukan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa ginibong sesyon kan Lunes o kasudma sa Sangguniang Bayan Session Hall. Serarum kan pamamayo ni Vice Mayor Christian Etchepare bilang presiding officer, pinasarkan konseho ang resolution number 26-008 na nagpapapusog sa appointment ni Marquez inian na matapos ang sarong semanang pagkaabala dahilan sa urulay kan sa iyang salud. Stressful na pwesto. Anot nang ipinagsalang ang konfirmasyon ni Marquez kan ika-25 regular session kan Enero 5. Pero kay ni pinag-question man ni Vice Mayor Etchepare ang pisikal na kahandaan ni Marquez sa pagkaput kan sarong stressful na departamento aron kan disaster management. Dahilan sa gabat kan responsibilidad na nakaatang sa nasambit ng posisyon, pag-require kan SB si Marquez na magsumitir kan medical certificate ang aning patunayan siya iyon fit to work. Matapos mapatunayan sa iyang fitness to work sa paagi kan medical certificate halik kay Dr. Kirby Lichago, kaso udma Marikas mana inaprobaran kan konseho ang konfirmasyon ni Marquez sa pangenot ninda Honorable Gloria Arce asin man Honorable Liti Moralde. 7 taon na serbisyo si Marquez iyon na bako naman na bago sa serbisyo publiko sa LGU Buhi. Alawag ng 17 taon nagserbisya bilang nutrition officer bago pinagbugtak bilang officer in charge o ay sikan MDRRMO. Magpasar kan resolution ngunya na daw ginibo na siyang opisyal na department head kan nasambit ng opisina. Ang MDRRMO ang nagsiserving frontliner kan banwaan sa pagsisiguro nain kaligtasan kan mga namamanwaan bago asin mentras pagkatapos kan anuman na sakuna o kalamidad. Congratulations.
provincial rate, tatapuso na. Pantay na sweldo para sa gabos, aprobado na. Pinagrahay na. Inaprobara na kan House Committee on Labor and Employment and Consolidated National Minimum Wage Bill na nagtatagamang tapuso na ang presenting provincial or regional rates sa sweldo kan mga trabahador sa enterong nasyon. Terarom ka na bill, rerebayan ang nag-iiral na regional wage system kan sarong national minimum wage na dapat ipautob ang prinsipyo kan equal pay for equal work anuman ang lugar, istaran o pinagtatrabahuan kan mga trabahador. Sigun sa bill, inaasahan man na magtatao ini nin mas malinaw sin pare-parehong basihan sa sweldo kan mga trabahador sa maniba-ibang rehiyon. Na author po kay ni si Congressman Ili San Fernando. Benigdi, don't give Filipinos false hope. There's still a long way to go before it becomes legal. But imagine if it really goes ahead, Manila will be speed up, traffic will be greatly reduced, and transportation and trade will be faster. Good luck. Demand fall, inflation, good prices rise, tax with high labor cost, businesses maintain profits by raising of goods services price, pangenot to sangkap sa inflation. This will end the Tagalog versus Bisacol keyboard wars. Presidente Susi Jan, tama ito kasi kaya lumilipat ng Maynila ang ibang mga empleyado dahil sa rate ng sweldo. Ang posible rin itong makatulong sa pagbawas ng populasyon sa Maynila since di na kailangan lumipat o maghanap ng trabaho ang mga taga-probinsya sa Maynila. Maganda sana pero sa mga business employer iba ang kita sa Metro Manila kaysa probinsya kaya mahirap ipareho. Yan ang tinatawag na impossible. Pwede yan sa province matupad basta yung pagbayad sa PhilHealth, SSS, Pag-ibig, idagdag na lang sa sahod ng employer. Total, ninanakaw lang yung pundo sa PhilHealth. Pati sa SSS, makumutar 10 million pesos. Bakal sa nanin tissue paper ay pambihira. Ito pa yan, mayo nang nangyari, gibuhon mo na. Dapat lang kaysa mapasiring sa mga kurakot, dahil nakaipuan magdayo sa ibang lugar, mga taga-probinsya, minsan inaabot ni nagkaperang oras sa biyay. Palang halos 2 oras, sobra pa ang rayo. Napuli nin harong, bibilang nin kaperang oras na sanaan turog, tapos halos gabos na taga-probinsya, duman mag-apply sa kunsain, mas nakulan pasweldo, above minimum wage. Kaya, dahil sapat, dakulang bagayan, asin baka maiwasan ang traffic digdi sa Pilipinas. Is it for private and government employees? Not buhayon nindo muna negosyo. Sigurado susunod ang magayo na pasweldo. Sigurado ang Manila mayo ng traffic kaya sa iba sa province na mag-apply trabaho. Pinaparekas ka ninyo fight na ini ang pag-collapse of the economy by leading us to inflation. If we wanted value for money, yung price of commodities and services, ayusin nyo. Ang dami-dami nag-manipulate ka na market na nagkakausan in spike sa presyo dahil nindo tinitira. In your dreams, kung mangyayari yan, Hoben, sasaludo ako sa imo para man dahil na lang puro dakdak as in lamudaan nagiginibo mo. Pambira. Good job. Sir Eli, that's okay for those who are moving away from distant places where wages are high. I hope the Manila rate will be approved immediately even in the provinces, Sir Eli. May untaoy basin gipili kay rapud ni dapat dili rilisan og permit ang establishment kung dili minimum ang sahod. The bill still needs to go through further readings, deliberation, and approval in the House and the Senate, and eventually be signed into law by the President to take effect. And since si Marcos binuto nyo, malabo yan. Di na sila makakakorakot. Lol, ongoing pa yung hearing yan. Di pa aprobado. Depende kay Presidente kung pipirmahan. Ibang klase din to. Galing. Tama yan. Mas mahal pa nga minsan bilihin sa province. Yung iba, parehas lang sa Manila. Pantayan nyo din ang retrenchment, sir. Kalimitan yan sa province 3.
1:1 sa trabaho. Okay nga yan na mag-uwian na mga taga-probinsya at doon na magtrabaho lapit sa pamilya nila kesa nandito sila ng siksika na ang gulo na ng Maynila. Traffic solusyon as hirap sa upahan, ay nako, isipin nyo din yung katawan, lupa nyo. Sa biyahe pa lang, pagod ka na. Salamat, Representative Eli San Fernando. Malabo pa sa sabaw ng pusit yan. Kung sakaling magkatutuyan, marami ang mga manggagawa na mawawala ng trabaho dahil sigurado na magkakabawasan ng mga tao ang bawat kumpanya, lalo na sa mga construction company, higit sa lahat sa mga security agency, matik yan. Magkakabawasan, mas okay pa kung dagdagan na lang ang minimum wage, lalo na dito sa amin sa Palawan, 555 sana, palag-palag na. Pambira sana. Dapat lang naman pantay mga sahod, ano yun, ginto, mga tinatrabaho sa Manila, tapos tansyo lang sa probinsya, fair. Sana nga po sir, kasi hirap na rin kami dito sa probinsya, halos pareho naman ang presyo ng mga bilhin, gaya ng NCR. Good job sir, ito yung tunay na lingkod bayan para sa bayan pinaglalaban. God bless sir. Wow, good job, maraming manggagawa ang matutuwa nito, good job. Dagdag sahod pero dagdag kaltas naman, tanggalin na rin yung mga SSS at PhilHealth, wala namang kwenta yan. Pag mga hospital ang liit yung bawas, dapat kung kailan yung balance, yun dapat kukunin namin, hayop na pumalakad dyan, sariling pira natin, tapos tayo rin uutang, gawin nyo na ang narapat. Kawawa ang mga taga-province. Sir, dapat pantay-pantay na sahod, wag nyo nang patagalin sir, sayang ang oras at panahon. Maraming mangingibang bansa, iiwan ang pamilya nila para may sapat na pangangailangan. Sana po matupad yan sir. Salamat na agad kung magkatotoo po ay inda. Bahala ka man. Sarong Trimobile ang nahulog sa ampas duman sa Kalaban kan tinambak sa Roma Road. Nahulog sa ampas ang sarong tricycle sa barangay San Ramon, Tinambak, Camarines Sur, Kasudma. Susog sa post kan lokal na gobyerno kan tinambak, nasa marahay nakamugtakan naman ang mga biktima kan nasambitan ng aksidente. Ligtas man po si mga biktima kan aksidente sa Kalaban kan tinambak sa Roma Road sa barangay San Ramon. Nunya na hapon sa tabang kan sa tuyang MDRRM First Responders Johnson Briagas, Roy Abrasado, Christine Ann Pigti, Junicio Palaypayon Jr. sin kan PNP Tinambak, pati na kan official kan barangay San Ramon Tinambak, magmaan po permi sa tinampo. Tanganing makalikay sa disgrasya. Giromdom hali sa local government unit kan Tinambak. Bicol Party List Representative Garbe nag-atender sa 16th International Renewable Energy Assembly duman sa Abu Dhabi. Presenting na sa Abu Dhabi sa United Arab Emirates si Bicol Party List Representative Alfredo Pido Garbin Jr. tanganing mag-atender sa tulong aldaw na 16th International Renewable Energy Assembly kay bahanan ni Bapang mga high level as in related meetings na
nakasentro sa pagsusulong kan renewable energy asin man kan global energy transition. Si Congressman Pido Garbin iyon parte kan delegasyon kan Philippine Congress na pinamamayoan ni Congressman Arthur Yap, ibahan sin the House Committee Secretary Melanie Anyain, Representative Alan T, Representative Joseph Yu asin iba pa. Ang 16th International Renewable Energy Assembly, iyon 16th session kan Assembly kan International Renewable Energy Agency, sarong major global gathering kung saan nagtitipon ang mga gobyerno, policy makers, sinman and energy leaders tanganing isulong ang pauswag kan renewable energy asin pakusugon ang international cooperation pasiring sa sarong sustainable energy future. You are here to learn about global best practices and build collaborations in order to promote inclusive and sustainable renewable energy initiatives, while also engaging in meaningful discussions on the global energy transition, igon pa kay Congressman Pido Garbin. Ang pagbalikan Pilipinas sa IRENA o Assembly, iyon nagtataunin mga importanteng strategic benefits kabilang ang mga access sa global knowledge and best practices sa renewable energy deployment, grid modernization, and innovative financing models, workforce development as in emerging technologies. Kakatabang man ang mga karamanay ni tanganing mas maparikas ang paghiwas kan renewable energy sa nasyon, mientras na naiwasan ang mga arog kaining hamon na matean kan ibang mga nasyon. Pinapapusog man kan Assembly and International Cooperation at support sa pagikan pagtitipon kan mga representante hali sa multilateral development banks, investors, and mga international partners arog kan United Nations and ASEAN na nagtataoy ninin pagkakataon sa Pilipinas na makabilog ng mga partnership na magbubukas kan technical assistance, development financing, as in bagong investments para sa renewable energy projects. Saro sa mga panganot na benepisyo kan pag-attender sa assembly, yun ang oportunidad na pag-mobilize ng investments para sa renewable projects, lalo na sa mga capital-intensive initiatives sarog kan offshore wind, as in man large-scale solars and energy storage systems, ang pakikipag-koordinar sa global investors and man funding institutions, yun nakakatabang tanganing masimbagan ang financing gaps and masuportaran ang renewable energy targets kan nasyon. Paagi man kan aktibong partisipasyon, nagkakaigwaman nin ang Pilipinas nin kakayahan na magpailing nin policy influence and leadership sin makiparte sa paghubog kan international renewable energy agendas, commitments and frameworks. Sisiguro man kainian mga global goals yan nagtitiner nakaangkla sa national priorities arog kan energy security, inclusive growth and equitable development. Sinusuportaran man kan Assembly ang Pilipinas sa pagpapakusog kan technical and workforce capacity sa paagi kan pagtataong doon sa skills development and training programs na importante sa pagbilog kan sarong matibay na green energy sector. Ang mga inisyatibang iniyan nagtatabang sa pagmukna ng trabaho asin sa paglinang kan sarong matatag na local workforce para sa renewable energy economy. Ang pagkikipag-koordinar man sa IRENA yon nagtataong dalan sa Pilipinas na mas mapakarhay na ma-align ang national renewable energy targets and climate goals sa international commitments na nagpapalangkaw ng kredibilidad ka nasyon sa mga investors and development partners, mientras na pinapapusog ang ambag kay ni sa global climate action. Sauri, sinusulong man kan Assembly and Regional Collaboration, partikular sa paagi kan mga ASEAN-led dialogues na nagtataw sa Pilipinas nin pagkakataon na pakusugon ang kooperasyon sa mga pagtaraid na nasyon para sa integrated energy markets, as in man shared infrastructure solutions na importante sa regional stability as in energy resilience. Nawan doon man ni Congressman Pido Garbin na pakikiiba sa mga international platforms sa arugan IRENA Assembly, iyon na importante tanganing masiguro ang Pilipinas iyon nagtitinir na proactive
asin competitive sa pangkinaba na paglipat pasiring sa clean, reliable asin sustainable energy. Presyo kansera sa ground floor ka na kasi the people small masalangkaw ng dikit kisa second floor pambihira. Galunggong 200 pesos, alimasag 160 pesos, kasag tilapia 200 pesos, turingan 260 pesos. Molletes 100 pesos an hipon 100 o 320 barato duman syudad kan naga digdi sa Iriga hamak mong an kasag nagaabot na po sa 400 an kada kilo ay pambira itong Dracula nga naman. Timungani dang lubi-lubi, ang bugkos, 60 pesos, santisima. Ang kangkong man, 10 pesos, pig para bawasan na, so 20 pesos, binawasan na gano'n 5 agram. Ay, ano nang buhay tayo? Bakal ka man in sili, o ining lada, na Dracula. Ay, ka na makabakal nin 10 pesos, 20 pesos na ang tertumpok. Santisima niya ako ang buhay pag-arog na kayan. Bakal kanin buro barato itong mga siling malungsi, mga imported. Mga puti na nag-grow green, yan po ang siling imported, malungsi. Made in China. Ay indang buhay tayo ni sa Pilipinas. Puro na sa nabaga magpara-import. Kamatis, garo nag-i-import na. Kaya dahil po kita maasinso pag-arog kayo niyan, buhay to sa Pinas. Sa mga paratanom, ginagadan man ang presyo kan produkto. Lalo nan paroy. Kaya ano ba, disganado na magparatanom. Abo nang magtanom nin paroy ta grabe nga kapital sa abono tapos kung ano pang mga ibang ginagaramit sa pagtatanom arog kan spray sa ulod, spray sa kuhol, spray sa duot. Kaya ngana na po kumbaga diba harabo na mag-uma. Grabe na ngayon, pasakit sa mga para-uma, digdi sa satuyang nasyon. Maray pa nga kayo ni mag-iba ng hanap buhay. Maray pa magtanom na sa bungkukan, kamuting kahoy, basta day bagyohon, kamuting kahoy. Kaya batag. Ang batag po ngunya, nagmamahal na naman. Sekto ka na bagyo, alagad an nyog, barato, 50 an sarong buok,
Ang kupraman, 45 pesos ang kada kilo ay santisimang buhay ni. Mayong padumanan para nagbagyo, nagparababa sa presyo kanyog. Pero gibugi-gibo sa naman ini kan mga kumprada. Grabe man ang mga kumprada niya to sa Pilipinas. Napot dyan, ano ang ginigi? Bukan Philippine Coconut Authority, day po yan na mumonitor na arog na kaya ng presyo kan nyog, as in kopra. Ay puta daw yun ki Sir John Luna, ang branch head kan Philippine Coconut Authority, tigdi po sa siyudad kan Iriga, sakop an partido area, nagkapirang porsyon. Paano po kitang eksakto alas 9 na pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga
Karaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigurar na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers, na dai na mag-arog sa iba, na nagpapabakal nin mga substandard, as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo, nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Dito na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Sabi digdi, this is not good, Philippines. If I were you, I will be vigilant and be prepared always. This photo shows how earthquakes are very active in the Philippines trench. We already told you several times that the trench can experience multiple major earthquakes, since trenches can produce bigger earthquakes in a year. Posibleng mabilog na sa rong low pressure area sa southeast na parte kan Mindanao. Unya na semana asin na malaog sa Philippine Area of Responsibility sa ngunyan na aldaw. Posible man ini magkusog bilang tropical depression sa Webes, Enero 15 asin naapudo na ada. Biglalauman na matinir ini sa sirangan kan Eastern Visayas sagkod sa Biyernes. Paglaog ka na weekend, pwede sir ini magtinir sa sirangan kan Bicol o magbalyo sa Southern Luzon antes kurbada pa hilagang sirangan kan Central Luzon mantang nakikipag-interact sa share line. Ibong kan warang kasertuhan pa man ang maginhiro kay ni orog na sa weekend. Mientras tanto padagos na makakaapektaran amihan sa Northern and Central Luzon mantang ang share line ang madaranin katamtaman sa kud makukusog na paguran sa Cagayan Valley asin man Aurora. Pun man sa Webes posibleng warak-warak na paguran na mamamatian sa Caraga asin Eastern Visayas na mamamatian sa Bicol asin Visayas pag abot kan Biyernes.
Depende sa ka na posibleng bagyo, pwede sir magdakula ang mga pag-uran sa mas dakulang parte kan Luzon sa weekend. Katakod kay ni ipigpatanid ang posibleng pagbaasin landslide. Sa Metro Manila, piglalao man na makakamati nin na mapangunuro na panahon na may panakanakang init, as in maluyang pag-uuran. Alagad pwede sir magin mauran ang weekend kung mabalyuan route kan panahon sa Luzon. Naprobara naman kan Department of Agriculture ang plano kan Sugar Regulatory Administration na mag-import o mag-export nin sanggatos sa 1,000 metriko tonelada ng raw sugar duman sa Estados Unidos. Inian may katuyan na protektaran ang ganansya kan mga lokal na raw sugar producers. Igon kidi Secretary Francisco Chu Laurel Jr. hinguwaw nindang ma-export ang raw sugar sa irarom kan US quota system sa lalong madaling panahon. Annaw ng bita ng lakdang ang maya obhetong bawasan ang domestic raw sugar supply makalihis ang paglangkaw ng 130,000 tonelada sa lokal na produksyon. Iglalao man na makakatabang ini sa pagpapalangkaw kan farm gate prices. Pinaga-kumpirmar man ni DPW Secretary Benz Dizon na igwa ng bagong paagi sa proseso ng sindang ahinsya pag-abot sa pagbilog asin pagpreparar kan budget. Katakod kay ni sa sindang pagkapot asin ngangataman sa budget para sa taon 2027, pinagsyerto asin pigpromisa ni Secretary Dizon sa publiko na dain na magkakaigwapan nin mga pigaapod na allocables na konsein ang kalakaranin pagtagama nin pundo basado sa personal na koneksyon asin impluensya. Sistema nin pakusugan, mga dagdag singit na proyekto na daay nag-agi sa tamang proseso asin mga proyektong warang malinaw asin komprehensibong plano. Tinawan doon pa niya na kaipuan nin sarong bagong formula asin sistema sa pagbabudget na nakabase asin nagsisimbag sa mga tunay na pangaipuan kan kada lugar asin reyon sa nasyon. Igon sa opisyal na dapat iguang tultol asin detalyadong plano ang kada proyekto na isasagibo kinakaipuan ining aprobaran asin uyunan kan Development Council asin mas pa sa gabosan iinoton ang pagkumpleto asin pagtapos kan mga presenteng proyekto na presenteng pigsasagibo. Sa iyang pahayag na apudan man si Secretary Dizon sa gabos nin mga kairiba niya sa gobyerno asin sa publiko na dagos ng tapuso ng paggibo asin pagtagaman nin pundo na may obetong manghabon asin bako magserbi nin honesto asin totoo sa namamanwaan. Tutubod man ang Malacanang na mauot sa ng ilihis ang issue kan impeachment laban kay Vice President Sara Duterte rason na nagre-revoke ang mga suportadores kan ikaduhang presidente na magsunod man ng impeachment complaint laban kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Binuyagyag man ni Palace Press Officer Yosek Claire Castro basado sa sindang impormasyon ay pigiras kan sarong legislador na pagarama ng mga suportadores kan pamilya Duterte na nasa likod kan planong impeachment complaint laban sa presidente. Sinerto man ni Castro na preparado si Presidente Marcos ng pangunan reklamo sin
pigrespeto niya ang konstitusyon as in ang mga prosesong itinatagama kanlay. Sinabi ni Castro na mayong basihan ang aligasyon nin breach of public trust katakod kan subot pagperma kan presidente sa General Appropriations Act. Nawan doon man kan opisyal na dai nang habunin kwartan presidente asin siya pa mismo nagsugo ng investigasyon sa mga manumaliyang flood control projects na posibleng pinaunan kan korupsyon asin wara subot ining isyo siring kan Mary Grace Piatos. Kumpiyansa man ang palasyo na dai mausad ang impeachment laban sa presidente. Sa presente wara pang formal na impeachment complaint laban kay Presidente Marcos kaya wara pang dapat na paghandaan ang presidente sa ngunyan. Epekdoon pa man ni Castro na impeachment ang sarong seryosong prosesong konstitusyonal as hindi dapat gamiton bilang panakot upang media. Ning ganyar man niya ang mga kritiko na anot na mo ng sembagonan mga isyong pigkakahampang kan sa indang pigsusuportaran na leader. Sinabi man ni US President Donald Trump na bukas subot ang Iran na makipagnegosasyon sa Washington makalis magpatanid na magamit nin pwersa laban sa Islamic Republic huli sa madugong laban sa mga demonstrador. Resulta pa ini ka nagahalangkaw na numero kan mga nagagada na susug sa human rights activist nagsakat na sa dai mababa sa 522 nagadan sa mahiwasan na protesta sa bilog na nasyon. Ginibuman ni Trump na pahayag kasunod kan pagbisita kan Foreign Minister kan Oman sa Iran, nasyon ng haloy nang nagserbing taga pag-ultanan kan Washington na Tehran. Para pang simbag ang Iran mapadapit sa naging pahayag ni Trump. Dugang padigdipig pahayag man ni Trump na nagpipreparar na sa iyang administrasyon na magipag-ulay sa mga opisyal kan Iran, alagad nagpatanid na pwede sir mainot na magsimbag ang militar kan nasyon kung padagos na mahalangkaw pa ang death toll sa Iran, siring man ang mga inarestong demonstrador. Pa sa botong 8 pinagdeklarakan sanggunang panlalawigan kan Catanduanes na persona non grata si Governor Patrick Gazanza makalisan perang isyu sa pagultanan kan ehekutibo sa legislatura kan na probinsya. Sigon kisanggunang panlalawigan sin Catanduanes Board Member Edwin Tanael sa pakikipag-ulay kani sa mga miyembros kan media nagpunin ni sa mga paayag kan gobernador sa sanggunang panlalawigan kung saan wara subot tining tiwala sa trabaho ninda urog na kan nakaaging bagyong uwan. Kung saan digdi nagkaigwa subuot nin diferensya sin digdi ninda nahiling ang tunay na pagkatao kan gobernador. Nagpahayag man ni Tanael na enot na digdi ang habo kan gobernador na magdeklara ng state of calamity ang sanggunang panlalawigan. Nagsunod ang pahagad kan gobernador ng release kan quick response fund QRF punsain ang calamity assistance na sa iyang ipigbase ang hali sa nasyonal. Anday sinda makapaghiras ng QRF sa lokal kung kaya nagdeklarar ang sanggunang panlalawigan ng first locally na ibugtak ang islang probinsya sa state of calamity. Alagad sigun sa iya na naoktaba ang deklarasyon huli sa pigahalat ninda ang desisyon kan gobernador na kunsain enot ng nakapagdistribuer na nin materyales sa mga apektadong residentes kung kaya napagdesisyonan kan sanggunang panlalawigan na iras ini sa paagikan cash assistance. Sabot kan gobernador nin cash assistance sa sindigdi na ini inapod kan opisyal ang sanggunang panlalawigan ng mga illegal, mga trapo, mga korap asin warang naginibuan sa probinsya. Alis ang pirang diskusyon ang nagdesisyon sinda na ideklara ang gobernador na persona non grata na buot sa biyon magiging limitado ang pakikipagkoordinar sa iya. Alagad day man mawawara ang mga transaksyon na mandated in kaso may tiwala ang opisyal sanggunang panlalawigan. Minsay ni Tanael sa gobernador na magkaigwa ini nintiwala sanggunang panlalawigan asin ipigdoon na bako sinda kaiwal kan opisyal.
Mientras tanto, sa pahayag man ni Catanduanes Governor Patrick Alain Azanza, pahayag kaini na warang rason nga ni persona nung grata siya sa ngunang panlalawigan uli sa wara man siyang piggibong maraot asin pigsunod niya sana kung anoan nasa lekan nasyon. Sigun sa iya na makalisan pangrarapado kan bagyong uwan ang tulos na nagranis sang gunang panlalawigan para sa pagtugot nin paggamit kan Quick Response Fund o QRF alaga day subot tulos ini naaksyonan kan sanggunaan panlalawigan. Dugang niya na imbes na sunodon ang rekomendasyon kan Provincial Disaster Risk Reduction Management Council mapadapit sa Quick Response Fund ang ibinag-usubuot ini sa paagikan pagbariwas nin kwarta. Ginawan doon ni Azanza na dahil pwede sir na i-revise e modify kung ano ang pigre-rekomendakan PDRRMC. Pinaliwanag kaini na warang nakabugtak na cash assistance sa annual investment program kung sa inyaon digdi nakabugtak kung papaano gagamito ng QRF alagad nagkaigwanin conflicting sa mga sinumitir na resolution kan sanggunang panlalawigan anot na digdian wara subot na cash assistance sa distribution alagad sa ikasunod na resolution sa parehong aldaw kan Disyembre 1 ang nagsumitir liwat sinda ng resolution mapadapit sa sarong ordinansa na magbabariwas nin cash assistance na buot sabiyon warang backup. Ani kaduang resolution o ordinansa an nabito kan gobernador huli sa wara ining cash backup asin nagbabalgar sa ley alagad and override ini kan sanggunang panlalawigan asin ipigpipirita na kwarta ang sendang ibabariwas. Pigpahayag pa kan opisyal na wara siyang pigigibong maraot asin saro siyang anti-corruption asin maut niya ang good governance, transparency, maintegridad asin paninimbagan sa iyang paggogobyerno sa islang probinsya kan Catanduanes. Naman sa maparantabay niya to dyan po sa Barangwaan kan Batu Camarines Sur ki Mayor Manoy Enrique Dangkalan ki Kagawad Eliseo Tanay yan sa Barangwaan kan Balatan ki Vice Mayor Vice Mayor John Narito ki Konsyal Ruth di Maiwat. Kumusta man kay Mayor Ding Avliter. Pinawarang bisa nakan Professional Regulatory Board of Civil Engineering ang lisensya bilang civil engineer ni dating DPW's Bulacan District Engineer Henry Alcantara huli sa malubhang unprofessional as in unethical conduct katakod kan subot ghost flood control projects. Basado sa desisyon na patunayan na administratively liable sa Alcantara sa pag-aprobar ng pagluwas din pundo para sa mga ghost project basado sa special audit report kan DPWH. Susug sa board ang sinadyang utinoyong pag-aprobar sa pagluwas din pundo para sa ghost project ang pagbalgar sa Code of Ethics sin pagkakanulo sa tiwala kan publiko. Igwa pang kinsing aldaw sa Alcantara ngani magsunod din motion for reconsideration kuning kaso ni ang sinayuman. Pwede sir siyang maapudan sa komisyon proper sa laog ng kinsing aldaw poon sa pagresibin ng resolution.
sabi man ni Congressman Nelson Ligacion, may mga nagsasabi po na bako kumanda distrito ang Andaya Highway. Tano po da nakikiaraman sa indong lingkod. Simple man lang po ang kasimbagan ko dyan. Dakol po ang apektado kan sitwasyon, bako lang po sa tercer distrito, sa Bicol, kundi pati man sa ibang mga lugar sa Mindanao. Kung may kakayahan man po ang sa indong lingkod na magtuyaw asin magtabang, tano po tadae. Dahil man po ibig sabihin na bako kung distrito, dahil na po kita may diisip nin paagi para sa ikakamarahay kan sa tuyang namamanwaan. Kaya nagaano ang congressman dyan, si Hori Bata. Ay baga nagpaparagerong, rapit dyan sa Andaya Highway. Taram ka lamang, asinan sa imong kalag. Dahil mabata. Congressman Hori Bata. Mauumayan, dahil mabata. Pero umuk-umuk gayon sa flood control. Congressman Hori Bata. Nagpatanid man si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson na pwedeng maarestoan sa pinagsasabing Angara 5 kung liwat siyang dahil maatindir sa masunod na pagnahog kan Senado dapit sa flood control scandal. Yan man sa linya si Karondang Atan, pasok. Bihira. Day baga nag-laog si Karondang Atan. Lacson, Chairman kan Senate Blue Ribbon Committee, kabilang si dating Education Undersecretary Trigib Olaybar sa mga inaimbitara na magatindir sa pagdangog alagad daini nagpahiling. Sinugo na liwat ni Olaybar o pinagsugo na liwat si Olaybar na magatindir sa masunod na hearing sa Enero 19. Kung kilakson sa sarong pagkikipag-ulay sa radyo o roto niya kay Senate President Vicente Soto III na mag-issue ng warrant of arrest laban kay Olaybar kung liwat day magasunod sa subpena kan Senado. Pero kay Olaybar day managatindir kan na Nobyembre 2025 sinda dating Public Works Secretary Manuel Bunuan, negosyanteng si Menard Ngo asin dating ako Bicol Representative Elis Saldico. Magarunduman sa iyang testimonya sa Senado Bulgar ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na nagtabang si Olaybar sa pagpupundo kan mga manumaliyang flood control project kasi subot nagkita ng 12% kickbacks para kay Education Secretary Sani Angara, dating senadora sin dating pamayokan Senate Finance Committee. Si Olaybar Yuan Brad ni Angara
sa Sigma Rho Fraternity asin sinasabing parte ka ng Gara 5 sarong network nin mga subot political operator na konektado sa education secretary. Sigon sa sarong source kan politiko kabilang man sa grupo sinda dating budget secretary Amina Pangandaman, dating ako Bicol representative asin TAIZA director Ronald Ang, budget undersecretary Welford Wong asin DICT undersecretary Pay Condes Di Zagon. Dagdag kan sources may close connection si Ulay Bar sa Department of Information and Communications Technology asin man Department of Budget and Management. Pambihira si classmate Lowell Yeno, dating kagawad kung ano-ano na sanaan pinaggigibo. Traffic enforcer dumaan sa tamang daan lamang. Magandang morning. Ay pambihira, mag-siisyo ka na. Pork barrel paman giraray, Senador Amy Marcos reiterated her opposition to the 2020 General Appropriations Act, stressing that while she respects Congress' power of the purse, she refused to sign the Bicameral Conference Committee report and its ratification in the Senate due to serious policy concerns. Una, hindi ako sang-ayon sa pagbawas ng pundo sa flagship projects ng pamahalaan, lalo na ang foreign assisted projects. Yan man sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat, Karondang Philip. Ipinag-recomendar ni Camarines Sur Congressman Villa Perfect and 53 ang mandatoryong paggamit in digital payment sa gabos na ahensya kan gobyerno inuli sa padagos sa paglangkaw kan online transaction sa nasyon. Siguro sa BSP, uminabot naman sa 22.054 trillion pesos ang instantly at ibang peso net transaction na inot na onting bulan ng 2025 sa langkaw ng 41.15% pag-phone ng 2024. O beso kan sinambit ng proponidong House Bill 3646 na paiwason ang digital payment sa mga ahensya at ibang LGU. Timbangan ang kakulangan sa internet at ang digital infrastructure at intabangan ang saradin sa negosyo na nagagamit ng online payment. Target man sa ining mailang taon sa 70% po ang online retail payment pagkabot sa taon 2021. Yan muna ang siya sa pareta sa lahat lokal sa pareta ng Ronda sa nakatipa report. Field Report! Salamat Geraray Tabi Karondangatan sa mga dugang mong informasyon. Padagos niya itong manonood sa pag-uyo ni Senadora Amy Marcos. She also objected to the reallocation of funds removed from flood control projects to what she described as soft pork programs. Kadua sala para sa kuya na ilipat ang tinanggal na flood control funds pasiring sa mga soft pork, Arugan, MA, IFIP, AX, Tupad, PAP, FMR asin LGSF. Mga programang haloy ng pinagdadawit na political incentives sigon sa iya. Report! Babalik man si Karondang Atan, pasok.
Girahay karon ang Philip bilang kasimbagan sa humakat at pool ali sa padawat sa pag-aalboro sa Bulkan Mayon. At tao ang ako Bicol Party List in Ribo-Ribong N95 face mask sa mga residente Candaraga. Dan unpa kan Lunes, sigud man sa ako Bicol, maabot naman sa 7,000 na pinaso ng N95 mask at tao sa pitong barangay na arani sa pamilisan kan Bulkan o beto kan inisyatiba na protehiran ang mga aki senior citizen at mga residenteng may dati ng kamatayan sa lang pinagsiguro man kan kongresista o kaya ang partido na naiman maotok ang ako Bicol sa pagkatod din tamang kabalian pagkakaan at imbagan para man sa pamilya residenteng natin. Yan muna ang barata sa lado lokal, kabarakada karonda, sa Tiban. Report! Salamat giraray tabi karundangatan sa mga heras mong informasyon. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Alex, ang ating sharpshooter dati, marami na siyang napanalunan MVP awards. Pero ngayon, sa kanyang edad, parang sumasablay na ang mga tira niya. Lagi na lang ako sumasablay. Paano na to? Uy, Tol, bakit hindi mo subukan itong iBerry? Para yan sa mata, para luminaw ang paningin mo. Sa sumunod na laro, iba na. Bawat tira, pasok. Walang sablay. Salamat, iBerry. Napakalinaw na ng paningin ko. Nagbabalik MVP. Nagbalik ang angas. Dahil sa iBerry, ang mata mo na ang MVP. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa mga unas. Charm Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Smart Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo!
Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puting sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana kitang 41 minutos. Makalampas na alas 9 din pagkaaga. Sabi ni Congressman Ligasyon, simple lang ang simbag ko dyan, dako lang apektado ni ang naging maisog na pahayag ni Camarines Sur 3rd District Representative Nelson Ligasyon kasuudma bilang simbag sa mga batikos na nagkikwestiyon sa iyang pakikiaram sa rehabilitasyon kan Andaya Highway sarong tinampong na sa luwas kan sa iyang jurisdiksyon. Sa iyang pahayag sa iyang Facebook account, pinagpasa ni Ligasyon na katuninungan laban sa mga nagtutuyaw na daay niya distrito ang nasambit ng highway na makukuha sa 1st District kan probinsya. May mga nagsasabi po na daay ko naman na subot distrito ang Andaya Highway. Ano ta nakikiaram ang sendo lingkod sigon sa congressman sa Tataramo na Bicol. Pakusa naman ang 3rd District 1 Bicol ang apektado kan sitwasyon kundi pati naman ang ibang mga lugar sagkod sa Mindanao. Sigon kiligasyon dahil man dapat maging ulang ang mga hangganan kan distrito kunan kamungutan iyon kapakaanan kan publiko. Sigon sa sahiya kung may kakayahan siyang magtuyaw asin magtabang para si kakaray kan mas kadaklan dahil man siya nagduduwang isip na gibuhon ini. Simbag kan DPWH an pangapudan ni Ligasyon iyo ang garo nakaatubang o nakakuanin kakampi sa national government. Sa sarong hiwalay na press conference kan Lunes pinagkumpirmar ni Department of Public Works and Highways DPWH Secretary Vince Dizon ang sarong mahiwas na plano para sa mga pangenot na tinampo sa nasyon. Magkakaiguanin massive rehabilitation ang Maharlika Highway sigon kay Dizon. Asin pag sinabi kay ning massive gabus na segments kan Maharlika Highway iyon papakarhayon poon norte sagkod sa south. Inawan doon pa man ni Dizon na kabilang sa proyektong inian MacArthur Highway, Quirino Highway, asin ang controversial na Andaya Highway digdi sa Bicol Region. Boses sa Kongreso, magrumduman naging aktibo si Ligasyon sa pagtulak sa Kamara na madagdaganan pundo para sa pagpapakaray kan Andaya Highway. Ang nasambit ng tinampuyan pinagsasabing artery kan transportasyon na nagkukonekta sa Luzon, Pasiring, Visayas, sin Mindanao. Alagad, haloy na ang pinagrereklamo kan mga biyahero dahil sa maluya na kondisyon kaini. Para sa mga taga-suporta kan congressman, ang lakdang ni Ligasyon iyo ang sarong halimbawa kan transcendent leadership. Yantras na nagtitinirman ang mapagmatiyag ang sa iyang mga kritiko sa urulay kan political jurisdiction. Kunyan, inaasahan kan mga Bicolano na ang deklarasyon ni Secretary Dizon iyon magbubunga nin marikas na aksyon
Tanganing dagos ng matapos ang kalbaryo kan mga motorista sa nasambit ng highway. Kaya saludo kita digdiki Nelson Ligasyon. Si Isay ni kontrata masampaw ko. Pamira ay Ligasyon, mabuting hangarin po. Future Mayor sa Buhi, Santissima. Pero dahil na yan mayor sa Buhi. Si Congressman Nelson Ligasyon, maano nga ako sa Buhi. Sadit-sadit niya, banwaan. Tapos sakop ko distrito. Sakop ko ang mga mayor. Diyan sa 3rd District, dakula pa ngayang syudad. Sakop ko. Maano man nga ako sa Buhi, makikiiwal sa mga lakoste ay inda. Kumbaga kampantina si Mayor Nelson Ligasyon sa pagiging congressman kay ni sa 3rd District and Camarines Sur. Diyan sa Buhi, magastos yan in awad-awad. Kung duman sa 3rd Distrito kan Camarines Sur, naggagastos din gayo ang kandidato. Sa Buhi, ay Diyos ko day. Kaparehas naman po yan kan Iriga. Kung day ka dyan gumastos, ula ka. Tadigdi po sa Rinconada area, aram na kan mga namamanwaan na mukhang pera. Pakikwarta ang Rinconada area pag aabot kan eleksyon. Ano ba po mga botante niya to, mga bubo, buta. Pag nakailing nin kwarta, ay nagkakaduruling. Hindi po ang masakit digdi sa Rinconada area. Kaya day digdi maski mag-mayor sa Banuan kan Buhi, day yan dyan. Si Congressman Ligasyon, ano nga ako dyan sa Buhi na magastuson pag nagkakandidato. Tama na nga, digdi sa 3rd Distrito kan Camarines Sur, taday nagpaparagastos ang mga politiko. Mastos man, bakong nga na. Si Mayor Lene Robredo ba, kanagad man yung naggagastos na gayo pag i-eleksyon. Ano ta perming nang gagana? Di sa Rinconada, tuod na pagparabarakalon ng iba pong mga botante, majority. Baga natutuyawan kita digdi sa Rinconada, kamo nga mga mokhang pera pag-aabot kan eleksyon, pambihira. Tinda niya ako dahil man niya ako nadadarakan mga arog kaya na style kan politiko. Oon kayo ito sa kudgunyan. Dahil man ako nagpapadara sa mga style kan politikong yan. Ang gusto ko, so politikong dahil namamakal. Basta si-service yung tultul sa iyang lugar. Noon mo man, ang mga politikong ini, mga parabakal, magabot kan oras, dahil man ginigiribong tultul. Mga proyekto, malasado. So, ibang kwarta kan gobyerno, pagpaparaburol sa, ay mabubuisit ka sana. Ang katotohanan dyan, anuhon mo ang politikong mukhang pera, kumbaga, kurapto, sa maray pa kayan, so tultul ang serbisyo dahil nagkukurakot na politiko, na inamamakal, basta may pagmakulog sa banwaan. Sabi ni Christine Hermosa, heartfelt tribute for Uyo. Sa rong Instagram post, pinagpartikan actress na si Christine Hermosa Soto ang sa iyang heartfelt message para sa agum kaining si Uyo Soto. Kasabay kan pag-celebrar kan 46 na birthday kay niya sin kan sa indang 15th wedding anniversary. Your life is a precious gift to me and to our children. Thank you for the person you are and for all that you do for our family. I thank the Lord for creating such a pretty, handful, charming human being. Grateful to
through 15 years of God's proning with you. I love you beyond measure. Sigun kay Christine Hermosa. Nagsiram na din, nagtamis na ngot. Idol ko ang mga artistang araw kayo, hindi nagsusuruhayan. Alaog ng 15 taon na pag inaguman ninda, pag iraray nagsuruhayan, believe na ako. Pero kung mga artistang dahil pa nga ni 5 taon, dahil pa ay 2 taon, suway na ay buisit. Araguman pa ka mo, mabuisit ka mo. Happy birthday pala ki dating bukal Manny Noble. Asin kumusta man ki bukal attorney Shai Pajardo Noble. Kumusta man kay Reverend Father Dan Aguilar ang Kura Parukukan Our Lady of Salvacion. Diyan po sa Salvacion, Ciudad Can Iriga. Kay Kuya Nilo, kay Ate Susan. Kay Ronnie Cortero, kay classmate, asin man kay Punong Barangay Vicente Lagatik. Marin daw mahahaman ang bagong barangay hall kan Salvacion, digdi po Ciudad Can Irigatan barangay hall dyan na sadit, matatabtaban pa. Ang kumbaga itong atubangan, epekto kan widening. Sabi ka ito ni ni Kapitan Vicente Lagatik, magkakaigwa na sindanin bagong barangay hall, kundi pero drawing pa baga. Nakatapos na siya yung termino, mayo pang natutugdok na bagong barangay hall. Mayo pa da kayang budget, sabi ni Kapitan. Pambihira. Mag-request. Basta man kay Reverend Father Cesar Bunggon and kumbaga adopted priest dyan sa St. Bartolomeo Forest, Bao, Camarines Sur. Sabi the Bicolanos welcome the decision of DPWH Secretary Benz Dizon to personally experience commuting Manila Bicol so he could see for himself. Maharlika Highway where road rehabilitation seems endless, particularly along the Andaya Highway. Many are questioning why a lasting solution to the problem has yet to be implemented. The objective of the DPWH Secretary's visit as to find permanent solutions to their recurring problems affecting roads and bridges along the Bicol to Manila Road and vice versa. This is why he plans to personal travel through the areas where road conditions are being complained about. Residents of Albaya are also suggesting that the DPW Secretary should not limit his visit to Naga City as indicated and the schedule. Instead, they are urging him to proceed to Albay to personally inspect the bridge in Barangay Ubaliu, Pulangi, which has already been fenced off by the DPWH due to pairs it may collapse because of severe vibration when vehicles pass. Earlier tonight, the bridge was personally inspected by ABC Barangay Captain Nung Zamora, who confirmed that the bridge does not ended shake significantly. He added that the decision of the DPWH to barricade the bridge was appropriate as it poses a real risk of collapse. The bridge in Pulangi is not the only infrastructure with serious concerns. The San Rafael Bridge in Ginubatan is also facing issues.
along with the long-delayed road widening project in Barangay Morera. These are just some of the sites that the residents believe DPWH Secretary Dizon should personally inspect. He emphasized that if he is already visiting the Bicol region, should be fully informed and extend his trip to Albay. Funding is crucial to address this persistent road and bridge problems. Beyond funding, residents stress the importance of strict and serious monitoring of budget implementation to ensure that government projects truly benefit the public.